Hai Fajoka nong biskango जों tini salai chair bai bahai tongke bor bai emotional connection chung tongmano जों aboni tui kisa salai no जों chair no sob somoi no baksa buma bufar tongo jefar pano kutuk sajak jefar pano geleng bahai ke richum bahai kan bahai ke chap school thangke baksa moinse number kom rokma hangke nangla bahai ka sing number kom man buile asuk mano buile side ni mano nangke bahai kom man omo hairok tui baksa buma tong baksa hate lekha rok no tui nonang side hate lekha thik khai di hinui abono tuima bo sapung hate lekha no tui baksa buma ke mohike lekha no tui kutuku kwbangma tui kutuku ta haike no correction ta main hinkhe jefar pano correction khaijak hinkhe haini bagui no chini cherai rok buma bufa bai baksa chali thango chalmani karon khe main mono jefar pano correction se khaijak buma bufa rok hinkhe ba chair rok baksa tekto nangjak ta tekto nangjagui tei kok rok sanani muchungjai wngthang haike chalte chali thang hinkhe number one chwng bahai ke borokno khanai tongmanai chwng abono chesta khlailai no bongni bul khaipano chwng a bul no kutuk yakarui je borok kaham khaimani abono chwng appreciate khainai prosongsa khainai khaikhe haike borok chwngno hamjaknai mane emotional connection wngnai number two chwng borokno respect rwna nangnai number two hinkhe bahai ke respect rwnai chwng borokni kokno ma khnanai borok jefuru swng borok jefuru koksa chwng afuru khnana nangnai bo tamsaka hinkhe bo tamsa aboni chwng khnana nangnai tabu jemon chwng respect bahai ke wngnai hinkhe romli tini gari fan painai nok fan tangnai jesupano wngkha chwng bono swngthai bartung jemon chwng tamo gari paikhe chanai gari ni bumung ba gari bomo hamya jesupano painani thwng paiya thwng jesupano chwng bono swngnani dorkar tongo ta hinkhe bo kaisa uansuknai o borok ano responsible borok monoi khaio borok ano hamjago hinui bo mohike songnai chwng mohike borokno khao amaikhe daily chwng mohike borok bai heart to heart connection khe chwng 3 mas 2-3 mas thik khe tongkhe no borok taisa nini kok khuna phainai hinkhe saধারণত kwbangma tongo video logoi thanai video log khe to bui to nai ang saimano omo hai video rok to bui nai ano comedy video rok besirbag naikoko haibano masa mangni je nainai tongkhe aboni bagui nang khaio karon chwng tabukni dino bwsa bwtui no kaham khe phwrwngya hinkhe bwsa drug chao chuwagwng nango jesupano thanai chwng chair ni simi kaham khe phwrwngtwia hinkhe tabukni nukha kwbangma jaga no baksa drug chawi buma bufa no besi ador khai ta aborok khe buma bufa ador khaite omo hinkhe ador khai je boni nangmano bo ador khaikhe nangya bo ador khaikhe hinkhe bo ulo ador khaimani loi wngthango mane manui mans tongo je san aboni mano hongkha hinkhe bo last o loi wngthangui jefuru bo san tori sikla sogui thangkha jemon 9-10 porikha afukhe bo bike sanai bike sani mai hinkhe nini to 6 bochor jora tonglaglai bike sani mai hinkhe bo jol janai bono bufa bonai kwbangma khobor o nuga ang buma bufa no baksa sogui bwtharo baksa buo omo hinkhe chwng chair no loi khlaiya karui chwng bono bahai khe kok bai khe kaham khe phwrwngmano chwng amikhe chesta khlailai no tini bagui swngstong video log khe bui nai khe ang swkang sajak
hingke ulo jori kwbangma nainai tongkhe video kola khe khainai swngni tini bagui wngtong bye.